Guys, after long time one video ban, moi video banabo pari ase. Apni khan bhabi thabo, "Etu handsome manu kun ase, acha najana, iman deri bishi de aise." To moi kile handsome koise koile, etu kha karne ase. Apni khan thumbnail de sabo pare. Apni moi etu la explain kuri dibo, moi la product tu Rosal D. Etu khaile tu kile benefits ase, aru etu khaile ki hoi, apni khan Google de bi check kuribo paribo, Rosal D benefits. Hoile moi explain kuri dibo etu pa. Moi sordi ase, etu karne moi bi khai ase. Kali tu iman bimar thakise moi bi. To hoile bi moi la etu product kha piche te ekdum first class. Etia olop solop hoile bi etu bi sam phale tak 12 baji naponja tak tu bhal hoi jabo 100%. To etu tu 100% natural ase moikhan tu, 0% chemical, 0% sugar, ekdum sugar free ase. Aru etu kila benefits ase koile tu anti cancer properties, weight loss, blood pressure management, cold aru fever, etu khan karne bishi bhal ase. Aru every month maiki khan bleeding kure, etu la pains bi, etu la bikha bi reduce kure. Aru aids digestion, sabi, moikhan hospital jai na lakh lakh phekabo, cancer khan karne, aru BP high hoise koile tu, aru diabetes, aru bishi bimar ase. To apni khan etu tu, etu bimar khan laga shield nishina ase de. Bimar nohoi ketiaba advance pa khabi, shield banabi, strong banabi nijor ke, bimar nohobo. Bimar khabi, bimar hua piche te hospital te lakh lakh phekabo, aya, aya, bimar ase. Khabi na, bimar bhal hobo to. Etia instantly tu bhal nohobo. Hoile bi advance pa khai na thakibi, ready thakibi. Nijor ke bimar hobo dibi. Moi Rosal D khai ase. Bimar nohobo, hosa koa ase. Mon dangor nai kinibi. Apni khan hoina moikhan Naga manu tu mosto mosto bishi ase. Wah, bera bole bi napare na. Mosto mosto bishi ase. Hoile bi etu khabi weight loss hobo. Moi ba nohoi, hoile bi moi customer khan ke, customer khan lua bishi de moikhan review mange. "Sir, kina ase? Madam, kina ase?" Review manga. To tahan ba koa tu moi ba nohoi de, hoile bi customer nijor ba koa tu khaile tu jani jani weight loss hoi koise. Body ke halka kuri de koise. Etu customer nijor ba koise de. Customer khan ba nijor ba koi. Moikhan review manga ne. To sabi enika. Aru etu dam kiman ase koile tu only 149 rupees. Only 149 rupees. 1 taka bi apni khan morom kura koile dibi, moikhan kuribo, plus minus kuribo. Apni khan 149 koile 149 exact nohoi, 1 taka bi apni khan morom kurina donation. Etu nishina dibi. Aru etu kote pabo koile tu Instagram te bi moikhan la DM kuribo paribo, aru description te number dibo moikhan la. Apni khan etu tu kote ba kinibo koile tu, kote ba order kuribo koile tu, description te phone number dibo, aru Instagram te bi Akik Marketing kurina description te link thakibo. Apni khan etu jai na, apni khan etu jai kena tate ba call kuribi, nohole tu text kuri dibi, moikhan tate apni khan delivery kuri dibo. Out of Dimapur te ase koile tu moikhan delivery charge tu 30 rupees loi, aru Dimapur te ase koile 10 taka ekla delivery charge lobo, aru etu tu moikhan ba instantly punchai dibo, eku diktar nai. Aru apni khan jodi one panchta packet ba bishi hoise koile tu moikhan discount di dibo etu la tu. Eku nohoi, moikhan ba discount dibo. Aru apni khan kunba tu distributor khan thake, nohole tu reseller khan thake, tahan bi lobole mon jai koile tu call kuri dibi, moikhan la majo te program kuribo, discuss kuribo etu la tu. Aru thank you, etu ase. To moi etia dikhabo apni khan ke. Kina use kuri dikhabo. Etu tu pani gorom ase. Rokshi ase na bhabibi. Pani gorom ase. Moi etu de, etu halibo de. Etu pani gorom te 2 minutes karne rakhibo. 2 minutes, 1 minute karne rakhile hoi jabo. Green tea nishina use kore. Thik ase. Etu apni khan chini hali na bi khabo pare. Apni khan khabo mon jai koile, juice nishina khabo mon jai koile, chini hali na khabo pare. Etu apni khan nijor khushi ase. Chini hali na khabo pare na, chini hali na khabo na, etu ena khabo, etu tu apni khan khushi ase. Chini hali na khabo koile bi khushi ase. Moi karne tu etu normally pale, etu tu eku taste nai de, eku taste nai. Etu tu eku taste nai. Hoile bi apni chini hali juice nishina khabo koile, chini hali na khabo, khushi ase. Wah. Tinga ase, olop tinga ase. First class ase.